punased raamides, ei pestaks nagu võimalik. Oh yeah! Teeme nii peal! Mis me teeme? Ai! 1, 2, 3, 4 väga! 1, 2, 3! 2, 1! Aitab jooksis küll, sai juba jooksis. Põrge! Ei tasu ära väsitada ennast. Viimastel on hea olla, et ees on kõik ära kubestatud juba. Teen pätsi, jah. Teen pätsi. Tule! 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 Läheb edasi. Sai. See oli nimme, näe. Jah. See ei ole väga muda. Jees, noh. Ma tõstan teid. Every day I'm suffering. Sven! No ma tulen! Praegu lõpetanud peaga kusagi. Kätt taas, jah? Tuleks teiega muda silma praegu. Aga sul... Oi, kogemata nüüd. Aga mul ei ole ju tallutatud, teate. Sa võid minna. Üks mees võiks ees alt minna, teised vaatavad, nii peabki. Nagu pükstesse ei saa enam teha. Ei, ikka läbi. Vot see on õige tiim! Jaa, näitame nii! Väga hea, kõike peale. Küll ei võeta seda. Ma tõli Anne ka taga. No. Saad ise vä? Saan. Oda! No nii, thanks. Oleks selge sobi. Oppa. Hea soojane. Kõige soojem vesi täna. Liina pane tulla jälle. No nii. Väike ramba! Aa, mul on hüppe! Teil on ikka nagu puhtad kossid, aga ma ei tea minu omad. Teil on ikka nagu puhtad särgid, aga... Võid minna. No nii. Jääb aega. Thank you.
Opa, peaaegu oleks selge tõnud. Kuus, saab vana. Siin võttis küll keegi jalast kinni. Ja Liina kadus. Oh, saab vana. Mina ka. Heade! Tehtud! Liina läks kõtta! Sa pead pidea võtma ka! Hoia mul siit kinni! Pitsa! Ja lähme edasi, lähme edasi, lähme edasi! Kõik oli välja! Läks kõtki! Jäljed, jäljed, jäljed on jäädu! Nagu mingi! Assa! Oi, nüüd jäin küll kinni! Ja siin peab roomama, siis on pinna laotus suurem. Assa, pana! Halb refi valik! Sweet. It's okay, it's all okay. Kena porinina oled? Jah, ma tean. Ma toon panna midagi. Mängid juurikad. Juurikad on okei, aga mis asjad torgi võtsid? Oksa. Ma loodan, et need on oksa mitte kohd. Võiks olla sõike kõik, mis on ülevad selle, et on kõik sõike infinity spin. Vabandust! Vabandust! Ma tegin kahe suklust. Põrra sa kari! No, vesis ära või? Ei ole kinni! Püüa! Oota kaamera! Natuke raks! Sa võid koonmakene! Easy. Hello everyone! Juhu! Päris mõnus on nagu. Veits mudane. Veits jah, sõike spa on. Ai, caramba! Mõelke petju, see on liitsa,
paadist puhtaks ikka ei jää. Aga ju võib üritada. Kuule, põlvili saab palju kiiremini. Aga ma sain häkku juba. Ai, lõin pea ka ära. Kuule, mul ei käsi. Aga need bussid ongi selleks, et edas teda. No täpselt. Läitsi Tim. Läitsi. Ei, ei. Aa, ma olin pea ära. Aga peda seda siin nüüd. Aa. Oota siin. Nii toogi. Aa. Läitsi. Normaalse muhu sain pähe praegu. Jaa, hea poguga. Niimoodi? Nii. Elämu kopsu! Väga pyytit. Nii et plank kukub. Koos plankuga. Kuule, võtta kaamera käsis järgi. Võtta või? Ma ei tea, kas midagi peale käeb, aga... Voh, tubli! Otsas võib tilkuda. Ja hüppab üle ise ka. Väga tubli! Nagu konn! Kõl! Kas! Kiip alla! Kiip alla! Hästi tehtud!